Täna keskendun oma ettekandes kiiliiteliste indefiniitpronoomenite käändevormide varieerumises põhiliselt pronoomenile keegi. Neis pronoomenites siis esineb varieeruvust, mis väljendub liite asukohas käändevormides. Kii võib paikneda nii käändelõpu järel, nagu näites üks, kerge on kellelegi silti külge kleepida, käändelõpu ees, nagu näites kaks, diplome ei anna kellegile mõistust, kahe käändelõpu vahel, nagu näites kolm, mina ei anna mitte kellelegi raha, või käändelõpu ees ja järel, nagu näites neli, ma loodan, et sellest postitusest on vähemalt kellegilegi kasu. Sellist varieeruvust on täheldatud juba väga pikalt. Seda on nii vanas kirjakeeles juba 17. sajandil, kui ka tänapäevases kirjakeeles ja murretes. Õpikute ja grammatikate järgi on vormide kasutus 1850. Kuni 1880. Aastatel olnud rööpne, ehk siis nii kellegisse või kellessegi. 1890. Aastatel järginud pigem sellist malli, kus kii on käändelõpu ees, näiteks kellegisse, ja alates siis 1900. Aastatest järginud juba tänapäevast malli, kus kii on käändelõpu järel. Siia olen keelekorralduse mõju varieerumisele illustreerimiseks toonud siis kaks joonist, mis on võetud siis Digari Eesti artiklite portaalist, kus on siis ajalehed juba 1811. Aastast alates. Ja joonistele, siis nende jooniste jaoks ma otsisin portaalist pronoomeni keegi allatiivi vorme, siis sellised, kus oli kii käändelõpu ees ja sellised, kus kii oli käändelõpu järel. Vasakul joonisel siis on kii käändelõpu ees ja paremal joonisel käändelõpu järel. Et valisin aastad kuni 2000. Aastani, et need vormide arvud oleks siis võrreldavad. Ja jooniselt on näha, et kuni 1930. Aastate keskpaigani umbes oli ülekaalus pigem see käändevorm, kus kii paiknes käändelõpu ees. Ja 1920. Keskpaigast siis on näha järsku tõusu parempoolsel joonisel, kus siis kiid hakati panema käändelõpu järele. Et teadupärast jääb siis selles ajavahemikuga keelekorralduse kõrgaeg. Et näha siis, missugune see varieeruvus on tänapäevases kirjakeeles, võtsin vaatluse alla 2021. Aasta eesti keele ühendkorpuse. Ja sealt ma tahtsingi saada teada pronoomenite keegi, miski, kumbki ja ükski käändevormide varieerumisulatust ja seda, mis siis pronoomeni keegi näitel käändevormide varieerumist mõjutab. Selle jaoks, et seda ulatust teada saada, otsisin siis pronoomeni keegi käändevorme 11. Käändes alates illatiivist ja saadud vormid oli võimalik siis jagada nelja vormi malli, kus siis kii on käändelõpu järel, käändelõpu ees, kahe käändelõpu vahel või käändelõpu ees järel. Siit jooniselt on siis näha, et ootuspäraselt kõige rohkem vorme oli korpuses selliseid, kus kii oli käändelõpu järel. Ja need moodustasid siis 78,6% vormidest. Sellele järgnesid vormid, kus kii paikneb käändelõpu ees. Need moodustasid 20,6% ja need vormid, kus kii oli siis kahe käändelõpu vahel või käändelõpu ees järel, moodustasid siis juba vähem. Selle jaoks, et näha, missugused tegurid varieerumist mõjutavad, võtsin vaatluse alla käändevormid elatiivis, allatiivis, adessiivis, translatiivis ja komitatiivis. Ja käänded valisin sageduste järgi. Ja eeldusel, et oleks esindatud üks sisekoha kääne, üks väliskoha kääne ja kaks muud semantiilist käänet. Aga kuna nii allatiivis kui adessiivis oli üsna palju vorme, otsustasin need mõlemad käänded võtta. Et oleks võimalik näha erinevust ka toimetatud ja toimetamata tekstides, võtsin käändevormid siis kolmest žanrist, blogid, foorumid ja perioodika. Ja iga käände kohta otsisin siis 200 sellist
lauset, kus oli sees selline käändevorm, millel ki oli käändelõpu järel. Ja 200 siis sellist, kus ki võis olla nii käändelõpu ees, kahe käändelõpu vahel või käändelõpu ees järel. Ja sellised, kus oli ki siis kahe käändelõpu vahel või käändelõpu ees järel, sattus valimisse umbes 20. Et enamalt olid ikkagi sellised, kus ki oli käändelõpu järel või käändelõpu ees. Translatiivis lihtsalt ei olnud võtta 200 vormi ja sellepärast seal siis sai vastavalt 100 ja 100. Ja kokku siis tuli selline tasakaalustatud valim, kus ma uurisin 1800 käändevormi. Varieerumist mõjutavate teguritena võtsin vaatuse alla žanri, kõneliigi, pronoomini asukoha osalauses, rõhumäärsõna olemasolu osalauses, pronoomini esinemise laiendina, eitussõna mitte esinemise osalauses vahetult siis käändevormi ees, pronoomini funktsiooni osalauses ja vaatasin ka käännet neid kõiki eelnevaid tunnuseid arvesse võttes. Selle jaoks, et näha siis, mis nende eri vormimallide kasutust mõjutab, tegin nii ühetunnuselise analüüsi, kus kasutasin Hiiru testi ja kui teoreetilised sagedused olid väiksemad kui 5, siis ka Fisheri täpselt testi. Ja et hinnata tunnuseid visuaalselt ja ka nende koosmõjusid, tegin siis tingimusliku otsustuspuu mudeli ja analüüsisin siis materjali eriga. Ühetunnuselise analüüsi tulemustest selgus, et eri vormi mallide kasutus sõltus statistiliselt oluliselt peamiselt žanrist, aga ka pronoomini esinemisest laiendina ja pronoomini funktsioonist osalauses. Siin olengi toonud joonise selle kohta, kuidas siis žanr vormi mallide kasutust mõjutas. Et tumesinisega näha need vormid siis, kus ki on käändelõpu järel ja helesinisega need, kus ta on peamiselt käändelõpu ees. Ja tulpadest esimene on siis blogid, teises tulpas on foorumid ja kolmandas perioodika. Ja siit on selgelt siis näha see, et foorumites olid enamjaolt sellised vormid, kus ki oli käändelõpu ees, perioodikas enamjaolt sellised, kus ki oli käändelõpu järel ja blogides siis oli ka enamjaolt sellised, kus ki oli käändelõpu järel, aga siis natuke vähem kui perioodika puhul. Seda, et eri vormimallide kasutus on kõige tugevamalt seotud žanriga, näitab ka see otsustuspuu, mille alusel siis esimeses harus jagunevad ühte harru siis foorumid ja teise blogide perioodika. Ja olenemata käändest siis tegelikult foorumites on pigem vormid sellised, kus ki paikneb käändelõpu ees. Ja siit küll väikse materjali põhjal, aga ikkagi tuli välja selline huvitav tendents, et kui sõna mitte esineb siis vahetult käändevormi ees, on käändevormis ki siis pigem käändelõpu ees. Suulise keele kasutuse kohta on olemas Andrus Saareste kaart, sõnakaart siis pronoomini keegi allatiivi vormide varieerumise kohta muretes. Ja sellel kaardil ta ongi esitanud siis murrete kaupa erinevad hälduskujud. Et siia ma olen toonud sellest kaardist väikese tükikese, kus on siis näha Kesk-Eesti ja siin allpool natuke ka Tartu murret. Ja kuna need hääldusvariante tegelikult oli väga palju, siis otsustasin, et loen hoopis kokku siis need mallid, mis siin kaardil avalduvad. Ja enim käändevorme oli selliseid, kus ki siis paiknes käändelõpu ees. Neid oli siis 40 korral siin. Sellel järgnesid vormid, kus ki paikneb käändelõpu järel. Ja oli ka üks näide sellest, kus ki oli siis nii käändelõpu ees kui järel. Et olen varem seda teemat uurinud ainult kirjaliku keele põhjal, oleks parema ülevaate saamiseks varieerumisest vaja uurida ka suulist keelt. Ja selle jaoks ma võtsingi vaatluse alla siis Eesti Rahvusringhäälingu raadiosaadete korpuse ja Eesti Taskuhäälingu korpuse. Ja eesmärgid tegelikult olid suhteliselt samad nagu kirjaliku keele põhjal, et anda ülevaade siis keegi miski kumbki üksi käändevormide varieerumise ulatusest ja seekord siis keegi ja miski puhul käändevormide varieerumist mõjutavatest teguritest. Keegi ja miski sellepärast, et
keegi puhul oli olemas kõige rohkem vorme, aga miski puhul paistis see varieerumine esialgsete vaatluste põhjal kõige suurem. Ja tahtsingi samamoodi saada siis ülevaadet varieerumise ulatusest ja selle jaoks siis otsisin automaatselt tuvastatud korpuse tekstidest siis kõiki keegi käände vorme taaskord. Ja need oli võimalik siis jagada kolme vormi malli. Ja nagu näha, siis selle automaatselt tuvastatud korpuse põhjal 97,4% oli sellised käändevorme, kus kii oli käändelõppu järel ja ainult 2,6 sellised, kus käändelõppu ees ja 5 sellist vormi siis, kus oli kahe käändelõppu vahel. Kuna see tulemus tundus kuidagi liiga ilus, et tõsi olla, oli tarvis vaadata, teha kontrolli kõnetuvastusele. Ja selleks võtsin siis 50 vormi raadiosaadete korpusest ja 50 taskuvälingu korpusest. Ja tuli välja, et kokku 100 vormist 39 olid valesti tuvastatud. Ja enamasti oli tuvastatud siis sellised vormid, kus kii on käändelõppu järel, selle asemel, et tuvastada neid. Nii, kus nad tegelikult olid käände lõppu ees. Ja mõnikord oli ka täiesti vale kääne tuvastatud. Ja mis tähendab siis seda, et varieerumise ulatusest ma nii lihtsalt ülevaadet ei saa. Ja see selline viis ülevaate saamiseks ei ole usaldusväärne. Selle jaoks, et siis üldse suulises keeles vaadata, missugused tegurid seda varieerumist mõjutavad, moodustasin juhu valimi, kuhu siis said saated aastatest 2018 kuni 2022. Ja samamoodi siis kahest korpusest, raadiosaated ja taskuhäälingud. Ja eesmärk oli siis võtta ühe pronoomeni kohta ühest korpusest 50 osa, kus siis oleks vähemalt 2 pronoomeni käände vormi, osade pikkuseks kõikide vormi sisaldavate osade pikkust esimese ja kolmanda kvartiili vahele. Sellise pikkusega osadest võimalusel võtta igas saatest ainult üks osa ja niimoodi siis võiks ühe pronoomeni kohta olla korpusest vähemalt 250 vaatlust. Ehk siis kokku 500 vaatlust keegi kohta ja 500 miski kohta. Ja juhu valimisse siis keegi puhul saigi raadiosaadete korpusest 251 käändevormi 98 osast. Kahjuks saate ei õnnestunud, et igast saatest saaks ainult ühe osa, et siin 17. saatest sai mitu osa. Ja taskuhäälingu korpusest siis 253 käändevormi 71 osast, aga siin õnneks siis said kõik saated erinevad. Tänase ettekande jaoks ma ei ole jõudnud neid veel läbi töötada ja ma tegin lihtsalt algust ja vaatasin üle 250 vormi, keegi käändevormi siis. 125 raadiosaadete korpusest ja 125 taskuhäälingu korpusest. Teguritena vaatasin peaaegu kõiki samu asju nagu kirjaliku keele puhul, žanri, kõneliiki, pronoomini asukoht osalauses, rõhumäärsõna olemasolu osalauses, pronoomini esinemist laiendina, eitussõna mitte esinemist osalauses ja võtsin veel juurde käände, rõhutatuse ja soo. No, käände ma sain nüüd siin juurde võtta sellepärast, et mul ei ole enam tasakalustatud valimiga tegemist. Ja funktsiooni jätsin välja sellepärast, et kirjalikus keeles ma vaatasin funktsiooni Martin Haspelmatti raamatu Indefinite Pronouns järgi ja ta oli seal jaganud funktsioone siis väga erinevatelt alustelt, et need kohati kattusid eesti keeles ei olnudki sellist väga head viisi siis mille alusel otsustada, missugune funktsioon siis käändevormil olema peaks. Ja kuna ma ikkagi seda ulatust tahtsin teada, siis ma vaatasin seda oma 250 vormi põhjal, mis ma siis ise üle kuulasin. Ja sai ikkagi jagada need siis kolme vormi malli alusel ja sellest 250-139 vormi oli sellist, kus kii oli siis käändelõppu järel, 101 sellist, kus kii oli käändelõppu ees, ehk siis 55,6% sellist, kus käändelõppu järel, 40,4% sellist, kus käändelõppu ees ja 10 vormi ehk 4% sellist, kus oli kahe käändelõppu vahel. Ja selle jaoks, et saada teada siis, mis mõjutab, tegin täpselt samamoodi nagu kirjaliku keele puhul. Ühe tunnuseliselt vaatasin hiirutestiga ja mitme tunnuseliselt tegin ka otsustuspuu.
Ja sellest analüüsist selgus siis, et eri vormimallide kasutus sõltus statistiliselt oluliselt ainult käändest. Et siin joonisel on esiteks on ablatiiv, kus on näha, et ülekaalukalt rohkem oli selliseid vorme, kus kii oli käände lõpu järel. Siis on adessiiv, kus on näha, et ülekaalukalt on selliseid vorme rohkem, kus kii on käände lõpu ees. Allatiiv, kus taaskord on sellised vormid, kus kii on käände lõpu järel. Elatiivis ainult sellised, kus kii on käände lõpu järel. Essiivis oli ainult kaks vormi, eks oli võrdselt. Komitatiivis taas kii käände lõpu ees, aga mitte ülekaalukalt, ja translatiivis ainult sellised, kus kii on käände lõpu järel. Ja sama, et ainult käänne on statistiliselt tugevalt seotud, näitas siis ka mitmetunnuseline analüüs. Ja mida neist kahe uurimuse põhjal siis öelda saab? Et nii kirjalikus kui ka suulises keeles on siis kii asukoht ootuspäraselt enim käände lõpu järel. Kuigi nende kahe siis uurimuse maht, andmete maht ei ole võrreldav, siis siiski kirjalikus keeles on peaaegu iga seitsmes vorm ootuspärasest erinev ja suulises keeles siis siin see materjali põhjal vaheldub peaaegu igas teises käändevormis see, kas kii on käände lõpu ees või käände lõpu järel. Ja teguritest mõjutab siis kirjalikus keeles ülekaalukalt enim žanr ja selle taustal siis ka toimetatuse mõju. Et kii on käände lõpu järel enim perioodikas, kus siis enamik tekste on toimetatud ja käände lõpu ees enim foorumites, kus siis enamasti tekstid on toimetamata. Ja suulises keeles siis mõjutas kääne. Mida siis sellest kõigest järeldada? Et suulises keeles midagi täpsemalt või põhjapanevamat öelda, oleks tegelikult vaja veel uurida suuremat kogust materjali, et praegu oli ainult 250 vormi ja ka rohkem tegureid, ka sellised, mis puudutavad kõnetempot. Aga siiski annavad need tulemused kinnitust, et kii lisamine indefiniitpronoomenite vormides käände lõpu järele ei ole 100 aasta vältel või veel kauem aja vältel, kelle kasutajate seas kinnistunud, ega loomulik. Ja selle põhjal julgen ka väita, et indefiniitpronoomenites esinev kii ei ole kliitik, vaid pigem tuletusliide, mis väljendab koos tüvega tervikuna indefiniitsust. Siin on natuke kirjandust ja aitäh! Ka mina tänan, suur tänu! Et oli jällegi huvitav, sest et ma ise olen ka mõtelnud, mis pärast... Tõeb see keegi ise enesest, seal on juba see lemmas on olemas, see kei liide olemas sees nimetavas käändes, et see kellegilegi tunduks ju kaudugi loomulik. Andis vastuseid. Kas on saalist ka mõtteid, küsimusi? Või kes meil seda veebi haldab? Ei ole. Veebist ka praegu ole küsimusi. Aga mulle meeldis see, et oli väga hästi statistiliselt põhjendatud tulemused, et tänan nende asjade eest. On küsimusi. Ja mina kommenteerin pigem, kas see kellegilegi, just nimelt need blogides ja vabamas vormis, see võib olla ka sõnamänguline, sest ma ise näiteks e-kirjas kasutan just nimelt sellises sõnamängulisena. Et rõhutada seda keele kordust ja tähelepanu püüda ja mingisugune selline hingetõmbe paus kirjavahetuses, et mingit natukene tõsisele jutule nalja vahelepanu või midagi sellist. Et ta on, seal on ka midagi muud kui mitte ainult see vormi moodustuslik asi. Ja ma usun, et see võib täitsa nii olla. Ühesõnaga, selline huvitavaid mõjureid nende selliste vormide moodustamiseks võiks veelgi uurida ka teistest kantidest. Aga et praegu oli huvitav, minu jaoks tulevus oli seegi huvitav, et kuidas moodi kõnetuvastuse, noh, mis on ikkagi kirjakeelele orienteeritud, et kuidas kõnetuvastus siis nudis ära need mitte kirjakeelsed asjad 40% tervelt. Jah. Et olete uurinud seda, kuidas osastava käändega võiks olla? Ei ole. Niisuguseid asju on ka
teinekord öeldud , et midagitki või midagi niisugused asjad , et tegelikult seal see midagi on noh , inimese jaoks normaalne sõna ja ta ei tuvasta , et see oleks nüüd mingisugune ki-liide . Aega nats on veel . Ma küsiks ise ka , et kas ilukirjanduse allkorpust ei vaadanud , et kas sellepärast , et seal on toimet- nii-öelda teada , et on kõik ära toimetatud ? ei , ma sellist vahet nagu ei teinud , et ma lihtsalt võtsin ühe sellise žanri , kus on toimetatud tekst ja selleks osutus sel korral perioodika . seal taga paistab ka olemas . nii , kui ma nüüd mõtlen selle peale , eks ole , et kas on midagi või miskitki , siis minu meelest on siin tegemist nagu ta keskvõrre ja ülivõrre , eks ole , et üks on selline noh , niimoodi ebamäärane , et ei ole seal kedagi siin ruumis , aga see miskitki või kedagistki või kuidas öelda . et siis on see , et siin ei ole isegi mingit prükkarit , mitte ainult inimesi ei ole , vaid isegi mitte prükkarit ei ole , et niisugune eriti rõhutav . kas sellist vahet nagu ei saaks tuua ? Ma ei ole selle nurga alt seda uurinud ega mõelnud , et ma ei oska praegu kommenteerida hästi . see tagumine ki on sel juhul kliitik minu meelest , see rõhuliide , kui ta liitub veel sellele ki-liitelisele nii-öelda sellele , kus ta on tuletusliide , kedagist ki või kellegile ki või , et see ei ole enam see tuletuslik . tundub vist , et täname veel kord , aitäh selle ettekande eest ja läheme edasi .